Үтүө сарсыарданан, Саха сирэ, сайдам сайҕас санаалаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалын көрөөччүлэр! Күөх экраҥҥа саҥа күн биэрии үлэтин чааһын саҕалаата. Оннуттан бүгүҥҥү биэриибит устата биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бүгүн атырдьах ыйын 24 күнэ, нэдиэлэ күнэ, четверг. Онтон дьэ чахчы нэдиэлэбит түмүктэнэрэ кэллэ, онну тэҥэ атырдьахпыт ыйа түмүктэнэрэ эмиэ кэллэ. Онон күндү доҕоттор, бу самаан сайын бүтэһик хаалбыт күннэрин баттаһа, таһаарыылаахтык, үчүгэйдик, сынньалаҥнык атаарыҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Саҥа үлэ, саҥа үөрэх сылыгар олус күүскэ 100% бэлэмнээх көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Дьэр онтон бүгүҥҥү ааттаах күҥҥэ туох күнэ бэлиэтэнэрэ буолуой диэн үгүскүт ыйытара буолуо. Онуоха какой сегодня праздник.ру сайт иһитиннэрэринэн сулус түһэн иһэр күнэ бэлиэтэнэр эбит. Онуоха били таһырдьа хараҥа халлааҥҥа хааман истэххинэ сулустар түһэн иһэллэрин көрөҥҥүн баҕа санааҕын этэр буоллаххына, эн бүгүн ханна да сырыт, ханна да тиий, баҕа санааҕын эт, хайаан даҕаны ханна эрэ сулус түһэн иһэр буолуохтаах дииллэр. Онон күндү доҕоттор, умнумаҥ, баҕа санааҕытын этиҥ. Онтон бу күн атырдьах ыйын 24 күнүгэр 2006 сыллаахха аан дойду астрофизиктар мунньахтарыгар, форумнарыгар Плутон диэн планетаны планета аатыттан, планеталар кэккэлэриттэн суох гыныахха диэбиттэр. Ол эбэтэр боччумнаахтык 2006 сыллаахха бу күн Плутон планета диэн аатынан бүппүт. Онтон 2006 сыл иннинэ күн эргииргэр 9 планета баар диирбит буоллахпытына, күн бүгүн биһиэхэ аҕыс планета диэн үөрэтэбит, аҕыс планета диэн күн эргииригэр баар диэн ааҕабыт. Онтон биһиги биэриибитигэр бу куйаар туһунан олус кэрэхсэбиллээх элбэх материал оҥоробут, көрөргүт буолуо дии диэн саарбахтаабаппыт. Онутун инникитин даҕаны өссө инник куйаар туһунан кэрэхсэбиллээх биэриилэр, сюжеттар, кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Онтон Сантабын эһиги сонуннаах, илдьиттээх, ыйытыылардаах буоллахына биһиэхэ бу күөх экраҥҥа көстөр WhatsApp нөмергер суруйуҥ. Онтон үлэ сылынан оттон үгүс саха үлэлии сылдьар буолуохтаах. Онтон үлэҕит түгэниттэн хаартыскаҕа, видеоҕа бэлиэтээҥҥит эмиэ видео устан ыытар түгэҥҥитигэр сытыары тутуҥ уонна тэттик буолуохтаах. Быыс бириэмэ көһүннэҕинэ хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит, көрдөрүөхпүт. Билигин биһиги Сахабыт сирин күнүн, дьылын кэтээн көрөр киин иһитиннэриитигэр тохтуохха. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас, күнүһүн 19. Илин эҥэр 7 градус, күнүһүн 18. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 12 градус, күнүһүн 17 буолара сабаҕаланар. Бүлүү бөлөх улуустарга 6 градус, күнүс 19. Өлүөнэ алын тардыытынан 6 градус сылаас, күнүс 18. Арҕаа улуустарга 7 градус сылаас, күнүс 21. Халыман дигир улуустарга 7 градус, 13 буолар сабаҕаланар, Дьааҥыга 4 эрэ градус эбит. Күнүһүн 14 градус. Хотугу арҕаа улуустарга 2 градус сылаас диэн сабаҕалыы иһитиннэрэллэр. Бүгүн сарсыарда 6 чааска, күнүһүн 18 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус сылаас, салгын баттааһына 712 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 15-17 градус буолара сабаҕаланар. Дьэр доҕоттор, ити курдук көмүс күһүммүт чугаһаатар чугаһаан иһэр. Бу холобура ханнык улуустарга диэтибитий? Хотугу арҕаа улуустарга 2 градус эрэ сылаас эбит, доҕоттор. Онон, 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 бу холобура куйаар ситимигэр, WhatsApp ситимигэр суруктар бөҕө сылдьар буолуохтаахтар. Хайаан даҕаны оҕуруот аһын хомуна охсуҥ, бу тымныыларга турбат диэн. Онуоха күндү доҕоттор, эһиги күҥҥүтүн, күн-дьыл туругун кэтии сылдьыҥ, оннотун оҕуруоккут аһын эмиэ кэтээн көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Билигин биһиги Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар тохтоон ааһыахха. Дорооболорун, эһиги Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕө, студия Алексей Семенов үлэлиибин. Анал байыаннай дьайыы курдааһыныгар балаһыанньа биир тэҥ диэн иһитиннэрэллэр. Ити эрээри Украина өттүттэн кимэн киири сатааһын тахса турар. Бу туһунан дойду президент Владимир Путин Луганскай Народнай Республика баһылыгын эбээһинэн толорооччу Леонид Пасечнигы кытта көрсүүгэ бигэргэттэ. Маны сэргэ Россия саҥа регионнарыгар социально-экономическай сайдыы кыһалҕа үгүһүн бэлиэтээтэ. Ол курдук дьон дохуота аҕыйаҕын, сыана үрдүгүн эттэ. Салгыы көрсүһүү кэмигэр президент Пасечникка бу күһүн буолар быыбарга ситиһиилэри баҕарда. Эрэллээх доҕорбут, араҥаччылааччыбыт харысхалбыт. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара саха быһаҕын туһунан санаалара итинник. Сытыы биилээх быһахтары Ийэ дойдуга бэриниилэрин иһин махтанан туран, Ил Дархан көҕүлээһининэн туттарыллар быһахтары Хаҥалас, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Бүлүү, Ньурба уустара охсоллор. Дьэбинирбэт тимири хатаран, 14 сантиметр уһун сытыы биилээн тирии кыыҥҥа угаллар, тутаҕа Хатыҥ удьурхайа буолар. Кылаан биитигэр махтал үтүө тыла ойууланан түһэриллэр. Саха уустара сылтан ордук кэм иһигэр 2 тыһыынчаттан тахса быһаҕы охсон байыстарга бэлэх буолла. Дьэбинибэт тимир арыы уустук оҕус буолар. Охсорго даҕаны уонна хатарарга, хайыырга охсуунан хаппырыыс оҕус тимир буолар. Дьэбинибэт тимир. Ол иһин кини сыаналаах да буолар. Биһи холоро бастакыттан ол Ил Дархан быһаҕа оннук тимиртэн оҥоһуллуохтаах диэн хайаабыт. Тоҕо тыаҕа туохха сылдьар дьоннор, хонууга сылдьар дьоннор холоро ардахха түбэһэллэр, хаарга түбэһэллэр. Онон холоро син биир ол инчэйдэҕинэ дьэбинийэ уһуктаайын буоллаа дии. Саха сиригэр кэнники 5 сылга 49 муостаны үлэҕэ киллэрдилэр. Томпо оройуонугар Томпору күрэҕи туоратар муоста саҥардыллан, оҥоһуллан үлэҕэ киирдэ. Маны Куттала суох хаачыстыбалаах суоллар национальный проект чэрчитинэн ыыттылар. Кэлэр сылга Ольчан, Уулаах уонна Кураанах үрэхтэри туоратар икки муостаннан туорааһын тутан киллэриэхпит диэн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Мөҥкүлэ уонна Томпорук муосталарын быйыл тутуу дьиҥэ Дьааҥы массыына суолун тутуутун саҕалааһын. Бу суолу тутуу республика Арктика зонатын 2030 сылга диэри сайдыытыгар киирбитэ. Саха сиригэр 2023 сыл бүтүөр диэри Мухтуйа массыына суолугар Ньүүйэ эбэни туоратар муостаны саҥардан оҥоруу түмүктэниэҕэ. Уопсайынан ыллахха 2010 сылтан 49 муоста үлэҕэ киирдэ. Саха сирин өрүстэринэн 600 тыһыынча кэриҥэ тонна киһи олоҕор суолталаах таһаҕас тиэрдилиннэ. Навигация түмүктэниэр диэри өссө 1 200 000 тоннаны илдьэн сөкүөхтэрэ. Мантан 400 хоту улуустар хайысхаларынан устуохтаах. Транспорт министерствота иһитиннэрбитинэн, уу суола арыллыаҕыттан 800-тэн тахса таһаҕас айаннаабыт, мантан этэн аһарбытым курдук 600 тиийбит. Онон былааннаммыт 48% туолла. Билигин сүрүн кыһалҕа өрүстэр уулара биллэ түстэ. Онон айанныахтарын иннинэ өрүс уутун таһымын туоһулаһаллара ордук диэн сүбэлииллэр. Саҥа үөрэх дьылыгар оскуолалар 86 бырыһыаннара бэлэм буолла. Роспотребнадзор кэтэбилигэр 634 үөрэх кыһата баар. Күн бүгүн 547 оскуоланы бэрэбиэркэлээтилэр. Мантан киин куоракка 67, өссө 14-ү ситэ көрүөхтэрэ. Тоҕо диэтэр бу үөрэх тэрилтэлэригэр капитальнай өрөмүөн бара турар. Онтон бэрэбиэркэ кэмигэр 19 оскуолаҕа кэһиилэр тахсыбыттарын туоратарга сөбүлэстилэр. Санитарно-эпидемиологическай үлэни балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри туоратыахтаахтар. Маннык сыллааҕы буолар приемка үлэтигэр Роспотребнадзор тэрилтэтэ бу специалистар оскуола ис-тас бэлэмин, техническэй өттүтүн, учебный класстар төһө бэлэмнээхтэрин, освещение, уу-хаар боппуруоһун туһунан лабораторный исследование оҥороллор, ууну уонна үлэһиттэр медицинскэй осмотр, санитарный минимумнарын барбыттарын бэрэбиэркэлиибит. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ 69 оскуола бэлэмнэниитэ ситэтэ суоҕунан бэлиэтэннэ. Субу чааска сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөхпүт. Ити курдук биһиги ханаалбытыгар өрүүтүн, куруутун сибиэһэй сонуннары истиҥ, ону таһынан Саха национальнай көрдөрөр компания телеграм ханаалыгар суруттарыҥҥыт эмиэ куруутун тута саҥа сибиэһэй сонуннары билэ сылдьыаххытын сөп. Онтон саҥа үүммүт күммүтүгэр сулустарбыт тугу сүбэлииллэр эбитий? Хой, бүгүн соһуччу хардыылары оҥорбот ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Харчынан ыһыахтаныма, сыаналааҕы атыылаһыма. Үлэ чааһын кэннэ дьиэ таһыгар хааман салгынна сиэ, сэргэхсий. Оҕус, туруоруммут сыалгын күн бүтүүтүгэр диэри ситиһэ, толоро сатаа. Дьиэҕэ-уокка уруккуттан былаанныыр идиэйэҕин олоххо киллэр. Сүрэҕиҥ аҥаарыттан улаханы күүтүмэ, эрэнимэ, бүгүн дьыалаларгын соҕотоҕун ситис. Игирэлэр. Соҕотох игирэлэргэ бүгүн дьикти күн үүммүт. Тулалыыр дьоҥҥуттан ким эрэ тапталга билиниэн сөп. Үлэ чааһыгар кыра да сорудаҕы толорорго уустуктары көрсүөххүн сөп. Араак. Араак үлэтигэр умса түһэр күнэ. Өйүҥ-санааҥ барыта үлэ туһунан. Кыыһырбыккын киэһэ дьиэлээхтэргинэн таһаарыма, холку буол. Хахай, ол бу сурах тарҕатааччылары кытта булсума, кими да ырытыма. Кэмниэ кэнэҕэс күөртээччи эн аатырыаххын сөп, онон бүгүн дьоҥҥо сэринэн сыһыаннас. Кыыс, аттыгар эн тоҥуй сүрэххин уулларар кыахтаах уонна сылаас сыһыаны бэлэхтиэн баҕарар киһи баар. Киниэхэ утары бардаххына, тапталга табыллыаҥ. Ыйааһын. Эйиэхэ барсар идэни уонна үлэни быһаарынар кэм кэлбит. Онон ыксаабакка толкуйдаа, өйгүн-санааҕын сааһылаа. Скорпион. Эргэ, туттуллубат малгын харыһыйбакка бырах, дьиэҥ иһин бэрээдэктээ. Дууһалыын ыраастаныаххын баҕарар буоллаххына, айылҕаҕа тахсан тыынна ыл, сэргэхсий. Охчут. Бүгүн охчут маҕаһыын кэрийиэн, удамыр сыанаҕа уруккуттан баҕарар малын атыылаһан дьоллонуон сөп. Күҥҥүн соҕотоҕун атаарыаххын баҕарыаҥ эрээри, бүгүн ол кыаллыбат. Чубуку. Уһун айаҥҥа турунуоххун сөп. Интэриэһинэй саҥа билсиһии, кэпсэтии күүтэр. Киэһэтин дьонноох сиргэ баран сынньанан кэл. Күрүлгэн, бүгүн олоххор суолталаах быһыы-майгы баар буолуоҕа. Ол кэннэ элбэҕи толкуйданыаҥ уонна инникитин сөпкө быһаарынан үтүө өрүттээх хайысханы талыаҥ. Балыктар. Хаһаана сылдьыбыт үлэни-хамнаһы үмүрүтэ охсуоххун наада. Бу күн онно эрэ анаммыттыы барыта табыллыаҕа. Бүгүн бэл, уочаракка туруоҥ суоҕа. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин тускутугар туһанныҥ, күн устата эһиэхэ сөптөөх суолу сөптөөҕү суоллаан ыйан биэриэхтэрэ. Онтон биһиэхэ көрөөччүбүт WhatsApp-ка суруйар, тэттик видео ыыппыттар, ону ааҕан иһитинэрэбин. Үтүө сарсыарданнан саҥа күн. Өймөкөөн улуһун Томтор бөһүөлэктэн эҕэрдэбитин ыытабын. Сарсыарда аҕыс аҥаар чаастан саастаах дьон зарядкабыт саҕаланар. Махтанабыт ДЮСШ-ҕа маннык үчүгэй дьарыктанарга кыах биэрэллэригэр оҕолор күнүс футбол оонньууллар. Эҕэрдэни кытта Валентина диэбиттэр. Дьэ бу курдук кырдьыктыы доҕоттор. Сарсыарда уһуктууҥ, саҥа күннүүн бииргэ буолуҥ оннуттан ити курдук, ити курдук спордунан дьарыктаныҥ. Онтон бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр фитнес тренер баар буолуоҕунан хайдах быччыҥмытын сөпкө улаатыннарарбытын, оннуттан тоҕо быччыҥ улааппат кэккэ причинэтин бүгүн биһиги сиһилии билсиэхпит. Ону таһынан биэриибитигэр Онон биэриибитигэр ыҥырыалар тустарынан сюжеттэр баар буолуохтара учуутал туһунан, онон ууга сэрэхтээх буолуу туһунан кэпсэтии баар буолуоҕа биһиэхэ. Куттала суох буолтун хааччыйар салаа салайааччыта кэлэн сиһилии бартын кэпсиэҕэ билигин кылгас угуйка тохтобул. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэриибитин кытта уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ. Онтон Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа сыһыартын эһиги App Store-тан эбэтэр Google Play Market-тан хачайдаан ылыахытын сөпкүт. Бу билигин күөх экраҥҥа сигэ таҕыста, ону суотабай түлпүөҥҥүтүн холбооҥ, камератын маннык чугаһатыҥ уонна оччоҕуна хачайдаан ылыаҕа. Онтон бу көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу НВК диэн наһаа үчүгэй бу маннык олус кэрэхсэбиллээх ойуулаах НВК диэн сыһырны хачайдаан маны киирэн баттыыбыт. Киирэн баттаатахпытына биһиэхэ бу НВК ханаалы көстөр. НВК ханаалыгар туох көстө турар ол диэханыгытый? Биһиги саҥа күн биэрэбит көстө турар. Салгыы Якутия сүүрбэтүөт, Якутия сүүрбэтүөткэ биһиги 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 биир идэлээхтэрбит сонуннара көстө тураллар нууччалыы тылга онтон Мааман ханаалга Мааман ханаалга наһаа үчүгэй ырыалар бааллар эһиги ырыа истиэхтин баҕарар буоллаххытына Мааман ханаалы хайаан даҕаны холбооҥ ону таһынан Тэтим саха араадьыйата эмиэ бар бу манна сөбүлүүр биэриилэргит сөбүлээн истэр ырыаларгыт бааллар. Ону таһынан бу манна туох баара буолуо дии саныыгытый күндү доҕоттор, гороскоп уонна өссө дьон интэриэһиргиирэ барыта баар диэххэ наада. Сөбүлээн көрөр сериалларгыт барыта биир сыһыарыыга. НВК Саха саҥа сыһыарыытын бары Play Market-тан, App Store-тан хачайдаан ылыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги салгыы айанныыбыт оскуола иннинээҕи саастаах оҕону оскуолаҕа киирэригэр тугун сайыннарабыт, туохха болҕомто уурабыт, ханнык ньымалары туттабыт? Мелкай моториканы ханнык оонньуулар, дьарыктар нөҥүө сайыннарарбыт? Салгыы төрөппүккэ сүбэ рубрикаҕа көрүөххэ. Ионовтар ыҥыранан дьарыктаммыттара уонча сыл буолла. Бу кэм устата хаһайыстыбалаахтар үлэ үөрүйэхтэрин толору баһылаатылар, бородууксуйа олохтоохторго тахса турар. Дойду мүөтэ доруобуйаҕа туһалааҕынан, ураты минньигэс амтанынан биһирэннэ. Биһиги бу дьиэ кэргэн Хаһаайыстыба үөтүнэн дьарыктаммыт хастаһы буоллар атта. Биһэ бу среднерусская татаардар кинилэрэ. Инньэ гынан биһи кинилэри хастаһы кыстаттыбыт. Уонна былырыҥҥаттан трехстороннее соглашение Татарстан, улуус, Бүлүү улууһа уонна биһи хаһаайыстыбабыт соглашение түһэрсэн үлэбитин саҕалааппыт былырыын. Уонна быйыл ити тигээйилэрбит 100 уйа айаннаан, бу Татарстантан 16 хонук айаннаан кэлбиттэрэ. Тигээйи иитиитин тарҕатан бу бэйэбит сэргэстэһэтэр уустарбытыгар Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар, Кэбээйи бэтэрээт тэтимэ күчөттүлэр тарҕатыллыахпыт. Бу биһи кинилэри манна үөрэтэммит, ууһатан тарҕатыахпыт. Ити курдук Татарстан Республикатын кытта бииргэ үлэлээһин үтүө түмүгэ бу сайын Лүксүгүҥҥэ 100 уйа тымныыны тулуйумтуо бөҕө боруода мүөттээх ыҥырыа кэлэн олохсуйда. Биһиги Бүлүү улууһугар республикадаҕаны Ил Дархаммыт поручениетынан бу мүөт хаһаайыстыбатын тигээйиттэн ылар мүөт хаһаайыстыбаны улаатынарыха диэнинэн улаата республика биир элбэх улейдаах хаһаайыстыба буолар түгэнин үөскэттэ. Бу инникилээх теханада ол курдук бу хаһаайыстыба инникитин репродукт буолан улаата биһиги нэһилиэнньэбитигэр бу удамыр сыанаҕа тигээйи иитиитин күүһүрдүөхтээх уонна тигээйи элбэтиитин улаатынарыахтаах диэммит биһиги бу сыаллаах соруктаах. Онон бу хаһаайыстыба күүскэ үллээн бардаҕына кырата мантан 3 тонна мүөт ылыахтаах. Онон биһиги бу бэйэбит экологически чистай тигээйибит мүөтүн бэйэбит оскуолаларбытыгар, детсадтарбытыгар уонна нэһилиэнньэҕэ бэйэбит удамыр сыанаҕа таһаарыахпыт диэн улахан былааннаахпыт. Сандар Ионов кыра эрдэҕиттэн үлэни тиэннэ сынньалаҥы дьүөрэлээн сайын үтүө күннэрин Лүксүгүҥҥэ атаарар, сайылыкка күүс көмө буолар. Быйыл кини ыҥырыалары көрүүгэ сырытта, мантан кыһын өссө бу хайысханан үөрэнэ бараары былаанныыр. Мин тутан дьоммор хайын аайы көмөлөһөбүн. Быйыл буллаан бу тигээйинэн дьарыктанныбыт. Тигээйими көмөлөстүм уонна кыһын кыһын обучение барытааппын Казаньҥа. Уонна инникитин эмиэ тэҥэ үлэлиирбит буолуо. Тигээйилэр пока тикпэттэр. Киһи үөрэнэр эбит тигээйигэ. Уонна үөрэтээччибин кытта үөрэтээччибин кытта тэҥҥэ сылдьан сарсыардаттан киэһээҥи ыла күнү быһа көрсөбүн. Хас күн аайы биирдии улии барытын арыйаммыт билэбит кэлибит. Тигээйилэр тугу гыналларын, хайдах олороллорун, хантан сибэкки ылалларын, нектар ылалларын иин. Таны Казаньҥа үөрэттэрэ 2 нэдиэлэҕэ барыттаахпын. Кэлэн баран эмиэ анараа опыт атастааһым үөрэнээһин диэн. Анараа атын туохтарым пчеловодтар атын регионнартан кэлиэхтаахтар. Уонна олорут эмиэ опыт атастаһан кинилэргэ көрөлөрүн билэн манна кэлэн эмиэ бэйэбит опытын хайыннарыахтаахпыт. Ити курдук Дьөккөҥҥө Лүксүгүн учаастагар күннэтэ үлэ тигинэччи барар, Уйбаан, Сиидэр Ионовтар хаһаайыстыбалара сыллата кэҥиир, сайдар. Кэскиллээх саҕалааһыннар олоххо киирэллэр, саҥа бырайыактар сайдыыны түстүүллэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү доҕоттор, бырастыы кылгастык кыра сыыһа барда бу терапевт сүбэ рубрика буолбакка биһиги Бүлүүттэн биир идэлээхпит Александра Хабытчарова ыыппыт материалын көрдүбүт. Бүлүү улууһугар Дьөккөҥҥө биир бөдөҥ бастыҥ көрдөрүүлээх хаһаайыстыба Ионовтар киэннэрэ буолар. Ол курдук ынах сүөһүнү иитиини таһынан манна түргэнник ситэр салааны сайыннараллар. Сайын оҕуруот аһын араас көрүҥүн олордоллор. Ону сэргэ фермердэр биир сүрүн хайысхаларын мүөттээх ыҥырыаны иитии, тарҕатыы буолар туһунан эти ааспыт сюжекка көрөн аастыбыт. Биһиги салгыы айанныыбыт, студиябытыгар ыалдьыппыт киирдэ. Ол курдук биһиги бүгүн чөл турук туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ Гаврил Винокуров, фитнес-тренер, кэлэн студиябытыгар ыалдьытты олорор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Николай, үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэр, мин аатым Винокуров Гаврил. Бүгүн була биһи наһаа туһалаах теманы кэпсэтиэхпит. Быччыҥы хайдах сөпкө үүннэрэри. Николай, эйиэхэ мен интэриэһинэй буолуо дии тема. Аха. Биһи буллаана туох миитен элбэх вопрос на үүнээччи. Туох диэн. Мен була бу холобура дьарыктанабын, хылы хылынан дьарыктанабын, Гаврил, но быччыҥым тоҕолооппут диэн. Аны мен бастакынан дьон бары ыйытар. Аны мен бастакынан ыйытабын, төһө элбэх белок сиигиний диэн күҥҥэ. Белок диэн була биһиэхэ строительный материал быччыҥын мытыаранаан булар. Оны булана элбэх вопрос эппиэт бар булачы. Но хаамый маннык элбэхтэ хатыланар эппиэт маннык болар. Те билбэтим. Киэһэ кэргэним миин буһардаҕына, онно эттээх болар диэн. То есть була бу киһи белогун да бирайдабат. Оны була бу үс картинка белемнәбитим да. Белок тем булан ханнык продукталар киреллери бастыкынан була сымыт, да, бу куруса эте, балык, там ынак эте, да, тух, аны өйдөкпүтүн надо була. Бу белок тем буланы бир хымытка, бежилка, именно вот белогугар булан 6 грамм белоктах. Әлбәк талата. Атон холобра мен нормам 110 грамм. 110 граммы хетак ана яхны төне. Агуон чака. Агуон, ха, 100 грамм хихтахына. Холобра бучугун үнерин курдукuna. Бир сымыкка хастетибди? 6 грамм. 6 грамм белоктах. Холобра бу куриный филе бар де. 100 граммыгар, 100 граммыгар хүбе 1 грамм белок бар. Ынах этигер 100 граммга 19 грамм белок бар. Инник кынаңын ән боллағаны бән 106 граммын күннәғін нормаған набирайды қынады. Очоғаны бидді бұтчыңын үйнен келен барар. Оны бұл тоқтуынан кепсем протеин тұхынан, протеин бола бейха хоқ түнеот. Протеин бола бейха тұх добавка бола. Это бейхе болланы алтон, хеттон бір хымытын основной ахнанылық бұтынады. Холоро балығынан, хымытынан, этинен, онтон болланы бұл хүрбе бұрығының, да, отут бұрығының уже протеинин добавка болар. Холоро эти студенттар маны хыстарачылар да, кинер протеин атлахан бараннар, основной ахын хебеккелер, эти хебеккелер протеины ихен кирен баралар. Сыйха. Сыйха, ульхин була алтон, хеттон бұрығын бұтын бе основной асырын холора эттен, оннағатан холора да бір ай добав болақ бұтын бе уже протеинтен ихебит, добавка курдук. Аха, аны була иккис картинканы көдөрүхэн, аны биһи буланы арай Николай Эмбилоккун да бир айдыгын сүз олтоону. Аны жырыктамат түгәңер бытчыңын улаппат. Аха, биһи буланы бу бытчымыт була маны устуруна курдук булар. Бу ол устурунаны биһи жырыктана жамыт була маны уунарабыт. Онта манык престибит уунарабыт, престибит холор бу бицепсы манык уунарабын, престибин, ха. Оны элбэх паантата маны быны таттаха кайырде, бысталар. Ол курдук мышцабыт эми разрывайсыңар. Быха барар. Бу быха барда, оны ол кемигер бу бихи күн ихигер уже белоккун да бир айдыхынада. Белоккун да бир айдыр боллақына строительный материал бихи үнен берер, бутчуңун улатар. Белоккун да бир айдава боллақына мышцан болланы бутчуңун төттөрі хыстан қалыр. Аха, очоғана бихеха болланы бутчуңмут хаяват, үммет. Аха, аны булана бу билин бихи улин обязательно жыртынык бутунада, да? Аны хөпкө хайдах жыртынары ханнык моментга ханнык тоха бучуңмут быха барарын көдүрөп. Аны була турухайын, Николай турухайын, аха. Билин була мен базовый упражненияны көдүрөм, приседание. Приседание була бартыгар бар да. Ханнык бары көрүнгө сүйрүү болун, ыстаны болун, тустуу болун, боксы болун. Аха, атак бутун була бихе ханны бутуттан кетитти курабыт, наскыбыт, тобукпут бихени чордон 5 градус барар, ыяхамытын буллана тиңелек битер ытабыт. Ха, она бастыкы камсаныбыт, тааспытын кенитер жебит. Бу. Аха. Вот. Аха, тобуккун кенен еккитен бер. Вот, тодырга тобукпут бихени буллана носоктан инитер такар буллана суставпут нагрузкаланар. Эдәти битте. Бу оланы бу бихе до параллели олорду 9 градус кылы. Бу манна бихе мышца вот растягивайся гынар. Билем була бихе пресстибит, сокращаем. То есть турдут, онтон растягивай дыбыт. Алара түс, алара түс, уан повторение оруха. Бир. Хөпкө тыныктакпыт. Хайдак тына бутый? Выдох. Нагрузка кемигер выдыхай дыбыт. Выдох, турар кемитер. Аны сыйга тынар боллак бутна или вообще тыма поллак бутна беха уллана тух давление вот тахар, мейби тергер, кислородное голодание мулар, ну чылы тахана. Олен хөпкө тынара хатык тахпыт. Олар бу турар бутер, нагрузка вот беха кахан. Олар бутер ду турар бутер ду. Николай, вопрос? Әсәдегіл? Беха нагрузка пресеттир кемитер нагрузка вот олар бутер ду турар бутер ду. Турар бутер. Турар бутер, олен выдох, турар бутер. Тара, өсө бесте. Бир. 2, 3, 4. Жар күні доқтар бұқырдық әге спорды құрытын әрі тұтың бұқырдық бейіннен. Жартының онытын тұқыры әтерінен бейхе олы сұғыйка дері кылгас береме қалбы тебет онна өтептері олырын сығырың туғынан сырдатыққа. Аха, бұл үз картинканы көдірат? Бу бихула 2019 сылтан булана приложение оңра жабыт, Ол приложение була бихеха калории, белки, жиры, углеводы агар автоматом. Ага, МБ Н данный дыргыттан оны көдөрөт үһүс картинканы. Бу холобра Николай эн бу приложениега буланы тугу ахабыккын уган ихаган. Аха, продукталаргы мартан уган иһэҕин. Аха, ону буллаана приложение харазы көддөрөр, орна ти үөһэ буллаана сыыһатын көддөрөр. Холор ити белоккун да бир айдаабатаххын. Холор эн норман 100 хүрбөтүөт, оны бөһөн алтаны да бир айдаабаккын. Бөһөн алтаны. Эник түгэнгер мышцан улаппат. Аха, бу буллаана иккис туох буллаана пример туох белоккун да бир айдаабаккын. Бу маннык түгэнгер холора уже мышцан улатыр. Аха. Антон бу манна бу белоктан эрэ буолбакка киһи хайдах олохтооҕуттан, утуйарыттан эмиэ дьайар буоллаҕа дии. Антон жарык кэнниттэн биһи восстановить гынары хатыахпытын наада. Де, ону восстановить гынаһын була бастакынан утую, хөпкө утуйуохха наада. Массаж, растяжка, банник, да? То есть инник восстановительный тухтары процесстары хатыахпытын наада. Антон бу сыһыарынан хайдах туттабытый? Өссө төгүл. Аха, өссө төгүл, өссө төгүл быһарахын. Биһи болланы быччымы хайда курдук үүнерин курдуккана хайда хайыпытын ада. Бастыгынан туран биһи белокпутун да бирайдыбыт, онно хөпкө жартыныхпытын ада. Бу, икки тохтон турар. Эр киһи уонна дьахтар онтон бу туохта астара уратылаах туо? Уратыта хох. Аха, бу билин белоктары көдөрбүт продукталар барда кирелер холобура. Очон те холобура мигин агуон келлах кене 106 106 грамм. Грамм. Дьахтар эмиэ. Хох, ыяхантан турар. Холобура, биохон кирелях кыз 100 грамм белога добирайды. То есть ыяхаңы икиге төгүллүгүн. Сөп, жарыттан күндү доҕоттор бүгүн биһиги сарсыарда жал спордунан жарыктанныбыт теханада доҕоттор эһигеми жарыктаның. Бүгүн биһиэхэ чөл туруктуһунан Гаврил Винокуров фитнес тренер кэлэн кэпсээтэ. Бу маннык бу аскытын көрүнэ сылдьыҥ бу сыһырны хачайдаң спордунан жарыктаның диэн биһиги эһигини ыҥырабыт. Күндү доҕоттор билигин биһиги кылгас угуйка тохтоон аһыхха. Сонун салгыбын. Баяны сулуспалақтар үйәннен айыныларыгар әрдәттен сүсүрбекки нөмерге әриен тиен броньнохтарын сөп. 90 илтан барта отуттыынча киһи әриен тиийбит. Ааспыт неделяға ордук элбэх киһи контракт түһэрсэн авиабилет урдарбыт уонна биир кэлим төлөбүргэ сайапка түһэрбиттэр. Итини сэргэ олохтоох авиакомпаниялар атыттартан сыаналары быдан атын әриен тиен бараңгыт чопчу ханны күнгө көтөргүтүн документаргытын билемнәбит буолуктаахыт. Итиэннэ болдьоммут күҥҥэ тиийэн билиэти атыылаһах соргутун сүбэлииллэр. Кин коракка Хабарова атына улсаттан Лена гостиницаға дері солу толыры асфальлан түміктәтілер. Кытанақ бүрөһүнү икки жапталға гына куттулар, салгы светофордары турораллар, онна балаған ыйын ортотугар уоту тардықтыра. Билиңите Чиряев атынан улсаттан Курашова хайысқа барыны арьерге белемненелер. Маны сәрге Ленин проспегар Кулаковская атынан улсаттан Дежнева улсаға дері асфальлан әрелер, бүкемге проспект устун уоттардылар. Саңа урулголор бұт сопардартан сылттан сол сақала тақсыта тұтағыз бірген олаппыт. Сыл сағаланығыттан сүйбі тоғыз сақал 2 сыл масына олар бұт сопардар бұруйдартан тағысты. Бұтығынан ГИБДД хитнерәр. Қомойоқ ең сол сақалын кемігер алта кехи сорума солламыт, төрдөнүс кихи арасы чейинилбыт. Белеген саха сэрин үрдүнэн соппардары бэлэмниир биһон биир тэрилтэ бар, иккитинче хүрбөйү сылга отуттан тахса тыһынча киһи экзамени туттарбыт. Мантан туттараачылара бес аңаар тыһынча киһи буолар. Отыйын 10 күнүттен алтынньы 10 күнүгэр диэри бүтүн Россиятааҕы бастыҥ дьиэ бастыҥ тэлгэһэ диэн конкурс ыытылла турар. Ахсынньыга түмүгүн таһаарыахтара, тэрийэр бөлөх уопсай дьиэ олохтоохторо олбурдарын тас көстүүтэ ыраас тупсаҕай буоларыгар көхтөөх буолалларыгар көҕүлүүллэр. Ону таһынан олох дьаһа коммунальнай өҥө өттүгэр саҥа ньымалары туһанан экономиялыылларыгар көмөлөһөллөр. Сайапканы төт номинация туталлар, бастыҥ тэлгэһэ, доҕордуу сыһыннаах дьиэ олохтоохторо, бастыҥ подъезд уонна энергоэффективно дьиэ диэн. Кыайыылаахтара общественный эксперттер талыахтара ол кэннэ федеральный дьүүллүүр сүбэ сыаналыаҕа. Манчары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэрин хүрбэк спартакиадатта иккитинчи хүрбэ биэс сылга таатта улуһугар ыытыллыахтаах. Оонньуулары көрсө ытык көргө спорт улахан уораҕайа сынньалан паркатын сиригэр саҥа стадион, сахал уялаахха ипподром туттуллуохтара. Маны сэргэ Борбулга спорт комплекс уонна тустуу саалата дэндэйэҕэ, онтон Чөркөөххө модульный спорт комплекс тутуллуоҕа. Чөркөөхө тутуу барыахтаах сирин судаарыстыбаннай сакаасчыт сулууспатын үлэһиттэрэ тиийэн билистилэр, тутууга мэһэйдиир уот тирэхтэрэ, ититэр ситим көһөрүллэн биэриэхтээхтэрин бэлиэтэннилэр. Маны сэргэ урукку туттан хаалбыт сыбаайалар хостонуохтара. Былырыын биһиги Российская Федерация бизнес-спринт демография «Я выбираю спорт» диэн программанан кыттаммыт кыайбыппыт. Манна Улата бу Саха сиригэр аан бастакынан тутуллуохтаах диэн спортивный модульный зал диэн туга биһиэхэ бэйэбит холбутугар диэххэ улахан спортивный зал, ол курдук 2000 квадратный метр курдук буолуохтаах. Онон бу манна бу залга бары билэргэ курдук 2025 сылга Манчаары оонньуута сорох көрүҥнэр манна ыытыллыахтаахтар. Сарсыардаҥ соннор итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Үлэ сылын чэрчитинэн бары эйгэҕэ үлэлии-хамныы айа-тута сылдьар дьону уруйдаан тураммыт, киистэ кырааска нөҥүө олоҕу уруйдуур, кэрэни үйэтитэр историяны кэпсиир биир саамай уустук идэ худуоһунньук идэтин сырдатабыт. Бу эйгэҕэ олоҕун бүтүннүү анаабыт Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын үтүөлээх деятелэ Александра Самсонова-Бочкарева Иннокентьева Суралдьыма Куо туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Кураанах холустаҕа тугу санаабыккын, толкуйдаабыккын түһэрэн, сыалай айымньы суруйан таһаарар бу туспа айылҕа биэрбит дьоҕура талаана буоллаҕа. Бу уруу ыһыаҕа хартыынаҕа хас биирдии киһи таҥаһын ааптар 16-19 үйэтээҕи таҥастарга ханыылыы көрөн, түмэллэри кэрийэн үөрэтэн уруһуйдаабыт. Саха дьонун күннээҕи түбүгэ-садьыга, туттар тэрилэ, атынан-оҕуһунан кэлбит ыалдьыттар сүүһүнэн киһи уруу ыһыаҕын сиэрэ-туома көрдөх ахсын иэйэн, уруу маанылаах эйгэтигэр абылыы кууһар. Сууралдьыма Куо бу бөдөҥ историческай хартыынаны 25 сыл устата ойуулаабыт. Дьиҥинэн, художник улахан хартыына кистэр буоллаҕына кини аан бастаан өйүнэн санаатынан бэлэм буолуохтаах. Кини онно уже насчитаннай. Ол, ол материалын, оҥорор материалын барытын чопчу билэр буоллаҕына эрэ кини хартыынаны суруйар кыахтаах. Ону ити бу художник үлэтэ улахан арамааны суруйуу курдук бу маннык улахан үлэлэр үлэлиир буоллаххына. Ити суруйааччылар хас эмэ сылы быһа арамаан суруйаллар дии. Ол курдук хасыһан үөрэтэн, мин эмиэ хасыһан үөрэтэн, архыыптары да кэрийбитим, тугу да хайаабытым, музейдары да кэрийбитим, ол иһин онтон тохтооммут сиэттэрэммин дьэ син сөп буоллум быһыылаах, оҥоруохпут сөп эбит диэммин ити ылыммытым. Уже үстэ выставка туруорбутум билэни. Ону сыры аайы бүппүт курдук көстөр этэ. Онтон үлэ саҕаланыаҕыттан уруһуйдааччы художник бэйэтэ оннук оҥорор буоллаҕына кини оннук көстөр. Ол гынан баран кини ситэрэ-хоторо билигин даҕаны өссө үлэлээх. Бу 25 сылбын суруйабын, быйыл хайда эрэ бүтэрбит киһи диэн сыл аайы баҕарабын оннук. Дьиҥ айар үлэ уйаара-кэйээрэ биллибэт, тугунан да хааччахтаммат киэҥ куйаар. Ол да иһин Сууралдьыма Куо үгүс сыратын, күүһүн, өйүн-санаатын анаабыт сүдү үлэтин өссө да ситэ илик диэн бэлиэтиир буоллаҕа. Бу холобура бу манна бу дьуку чапчуурун оҥоробун билигин. Ол оҥорорбор буллаҕына арыый даҕаны күлүгүн иҥин хараҥардан биэриэхпин наада. Дии санаатым. Ленин проспегын 42 нөмердээх дьиэтигэр ыалдьыттыыбыт. Бу дьиэҕэ Александра Самсоновна Мастерская баар, үлэлиир сирэ. Бу дьиэ 1964 сыллаахха тутуллубута, онон көрөгү курдук эргэ. Бу манна кини сүдү улахан айымньылара, олоҕун устатын тухары суруйбут хартыыналара бу курдук хараллан тураллар. Маннык улахан бүтүн историяны хабар үлэлэр известкэтэ тохто турар аварийнай туруктаах эргэ мастерскайга айылла тураллар. Билигин Сууралдьыма Куо харааста саныыра диэн үлэлииргэ сөптөөх усулуобуйа суоҕа буолар. Сууллары турар аатыран бу сэттэ сыллаахтан ылата биһи ол оннукка олоробут. Сотору-сотору илии баттыыбыт, бу мастерской ол бу буоллаҕына биһиги эппиэт эһигини эппиэккэ тардыбаппыт диэн. Уонна олорон иһэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу мастерской куруутун хамсыы турар. Ити истиэнэлэрин муннуктарын билин көрөөрүн олох бүтүннүү хайдан түһэн дьон үрдүгэр үгүн түһэр кутталлаах. Онуттан баарыгар үөрэбит бу мастерской 64 сыллаахха Союз художников туттардаҕа ди. Уонна манна Союз писателей игин олоро сылдьыбыта мастерскойдарга. Мин буолла бу правление буолбут дии хоско улахан хоско үлэлии олоробун. Ол гынан баран бу хоһум миэхэ кыра. Маннык улахан айымньылары суруйарга улахан киэҥ сир наада. Миэхэ холобура билигин расстоянием кыайан тиийбэт. Ол иһин ол көрөөрүбүн ыраахтан көрөөрү выставкаларга дьэн туруорам. Кэнэҕэски кэлэр ыччат историяны, төрдү-ууһу, сиэрдэрин-туомнарын билэллэрин туһугар уруһуйдуубун диэн Суралдьыма Куо үлэлэрин көрдөрдө. Сорох киэҥ араҥаҕа тахса илик сөҕүмэр айымньыларын сэргии көрдүбүт. Өссө да хартыыналар арылла итиэннэ айыллыахтара турдаҕа. Оттон худуоһунньук сыралаах үлэтэ сыаналанан, үчүгэй үлэлиир условия тэриллиитэ, үйэлэри хабар хартыыналар хараллаллара оруннаах дьыала дии саныыбын. Дая Барашкова, Вячеслав Борисов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү доҕоттор биһиги салгыы айанныыбыт, ууга сэрэхтээх буолуу аахсыйатын туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Майя Алексеева кэллэ. Саха Республикатын ыксалаах быһыы майгы министиэристибэтин уу эбийиэктэригэр куттал суох буолуутун хааччыйар салаа салайааччыта Үтүөр Садана. Үтүөр Садана. Аһадьар бу бастан туран бүгүҥҥү турукка уу эбийиэктэригэр быһыы майгы хайдаҕый ол туһунан көрөөччүлэрбитигэр сэгэтиэххэ эрэ. Билигин уу объектарыгар кыра кэмидээх суудуналарга навигация үгэни буола турар. ГИМС инспекциятыгар төрдөн биэстэн тахса тыһынча судоводитель, онно төрдөн тахса тыһынча кыра кэмэйдээх суудуна учуокка турар. Бу ГИМС инспектордара күн аайы кыра кэмэйдээх сууданан сылдьааччылары кытта профилактика үлэтин, уопсайынан бэйэлэрин үлэлэрин ыыталлар. Ол иһигэр киирэр судоводительскай регистрационный документтары бэрэбиэркэлээһин, бу судно нуормаҕа эппиэттэһэр хааччылыылаах буолуохтааҕын көрөөһүн, ол иһигэр киирэр бу аптечка баар буолуохтааҕа, быһыыр тэриллэр баар буолуохтаахтара уонна самай сүрүнэ туох суднанан сылдьааччыларга бу суднаҕа хас биирдии киһиэхэ быһыыр жилет баар буолуохтааҕын бэрэбиэркэлииллэр. Ону тэҥэ алта база үлэлиир, алта базаны эмиэ хонтуруоллуубут. Алта база диэн манна бу алын судналар турар миэстэлэрэ. Онтон таһдьа уже сөрүүкээбитинэн сибээстээн сөтүөлүүр миэстэлэр барыта үлэлэрин тохтоппуттара. Онон таблин хонтуруолбут кыра кэмэйдээх судналар профилактика үлэтэ нэһилиэнньэни кытта бу базалары көрөөһүн. Сөп, онтон кыра ыйааһыннаах судналарынан сылдьааччылар буруйу кэһиилэрин түмүгэр хас түбэлтэ баара? Бу үһэ эппитим курдук сүрүн ГИМС инспектордары тугу бирибекелерин эттим ди. Бу биһиги булааны сылын айы туох ыытабыт, анализ ыытабыт, ханнык сүрүн сокуону кэһии биричиинэлэрэ баалларын, ну көрүҥнэрэ баалларын да. Билигин буллаҕына уопсайа 210 административнай дьыала тэриллэн турар. Бу сүрүн сокуону кэһии көрүҥнэринэн буолаллар судоводителлэр правата суох айаннааһыннара, пассажирдарга жилет кэтэрдибэттэр уонна туох регистрационный судоводительскай докумуона хуохадьаллара буолар. Очоҕуна ити 200 хас диэтиҥ? 290 административный дьыала. Бу сылга. Бу сылга. Бу хайыҥҥы кэмҥэ. Онтон салгыйныха билигин ыытылла турар «Вода безопасной территория» диэн сэрэтэр үлэ туһунан сырдатыахха. Бу акция буллаҕына сылын аайы правительство быһаарытынан ыытыллар. Түөрт ый ыытыллар. Түөрт ыйы быһа бэс ыйыттан саҕалаан балаҕан ыйыгар дылы бүтэһик нэдиэлэҕэ. Бу акция буллаҕына сыала дьон уттан сэрэхтээх буолуутун пропагандалааһын. Манна 500-тэн тахса киһи кыттыыны ылаллар. Онно МЧС эрэ үлэһиттэрэ буолбакка, араас министерстволар, ведомстволар бааллар, олохтоох бэйэни хааччыныы органнара, общественность, онно СМИ кыттыыны ылар. Бу акцияҕа бу акция чэрчитинэн биһиги инспектордарбыт холбоһуктаах рейдалары ыыталлар, сайыҥҥы кэмҥэ оҕо лааҕырдарыгар уонна туристическай базаларга сылдьан сынньанааччылары кытта профилактика үлэтин ыыталлар. Уонна СМИннэн дьоҥҥо быраабылалары тиэрдээһин буолар. Ото сүрүн болҕомто оҕолорго ууруллар уонна алын суддана сылдьааччыларга. Сөп, онтон уонна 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 бу айын устата рейдалыгыт эти рейдалыргытар хайдах рейдалыгытый? Рейдалырбыт холобурун холбоһуктаах рейдалары ыллахха да, холбоһуктаах рейдалары ыларбыт биһиги былаан оҥостобут. Холобурун бу күҥҥэ бу миэстэлэргэ барабыт диэн да республика үрдүнэн күнүн аайы рейдалар буолаллар. Республика үрдүнэн. Холобурун Биһиги холбоһуктаах рейдаларбытыгар сайыҥҥы кэмҥэ объектарыгар бу административнай комиссиялары илдьэ барабыт. ПДНнар, КДНнар, бу ПДНнар, КДНнар көрүүтэ-истиитэ сылдьар оҕолору булабыт холобурун да, онно кинилэр төрөппүттэрин кытта уже кинилэр үлэ ыыталлар. 5.35 статьянан бу сөптөөхтүк оҕоҕун көрбөххүн истибэххин диэн курдук буолар да. Уонна холобурун административнай хамыһыйалар 3.6 диэн ыстатыйа бар Саха Республикатын административнай сокуону кэһии кодексын. Бу буоллаҕына холобурун көҥүллэмэтэх миэстэлэргэ сөтүөлээһин түмүгэр эмиэ холобурун административнай эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөптөр. Сөптөөх. Онтон эһиги үлэҕит бу сыл устата барар буоллаҕа дии, суол турбутун даҕаны, кыһын даҕаны, сайын даҕаны ол туһунан кыһын хайдах үлэлииргитин туһунан кэпсээрэ. Биһи үлэбит круглогодично буолар диэххэ да, сылын аайы сыл устатын тухары эн эппитин курдук. Кыһыҥҥы кэмҥэ биһиэхэ муус суоллара үлэтигэр түһүнэбит. Сылын аайы республика үрдүнэн биэһин биир муус суола арыллар. Бу бүтэһик 5 сыл көрдөххө да. Манна эбэһээт биһиги холбоһуктаах рейдалары ыытабыт, онно ГИБДДлар, эмиэ административнай хамыһыйалар кыттыылаах буолар. Биһиги буоллаҕына көҥүллэмэтэх миэстэлэри булааһыҥҥа үлэбитин ыытабыт. Көҥүллэмэтэх миэстэлэрин. Холобурун бу Дьокуускай куоракка күөх луугунан сылдьаллар дии. Онон көҥүллэммэт. Онон көҥүллэммэт. Көҥүллэммит миэстэлэр Дьокуускай куорат эркинигэр Хатас Павловскай хайысханнан Кангалас Сосотинцы диэн уонна Якутск Нижний Бестях. Уонна өссө ити курдук күөх луук атытынан ханнык көҥүллэммэт сиринэн өлбөх дьон сылдьар элбэх дьон. Күөх луук аттытынан, ото ити күөх луук барыта араас өттүнэн сылдьаллар. Биир миэстэҕэ турдахпытына атын миэстэнэн бараллар. Ону холобурун ити суоппардар өйдүөхтэрин наада туох диэн. Кинилэр биһигиттэн куотааһын административнай эппиэтинэстэн куотааһын буолбатах, кинилэр бу дьон олоҕун харыстыахтарын наада. Бэйэлэрин эрэ билиммэккэлэр да холобурун. Оннук. Да. Онон күнү доҕоттор бу быраабыланы барытын тутуһуу. Уонна оттон түмүккэ ууга сырыттаах буоларга кыра кэмэйдээх судналары ыытааччыларга бэйэҥ сүбэҥ амаҥ. Оттон быраабылалары булгуччу тутуһун диэхпин баҕарабын. Уонна хаамай төрөппүттэргэ этиэхпин баҕарабын. Төрөппүттэргэ уонна оҕолор сокуоннай бэрэстэбиитэллэригэр оҕолоргутун хонтуруоллаан ханна сылдьалларын куруук олох ууттан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын санатын кэпсии сылдьыҥ диэхпин баҕарабын. Оннотон олоххутун харыстаан. Сөп дьарытын бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, үлэҕит таһаарыылаах, ситиһиилээх буолун. Онтон күндү көрөөччүлэр эһиги быраабыланы отой кэһимэҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Биһиги салгыы айанныыбыт. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕону оскуолаҕа киирэрин киирэригэр тугун сайыннарарбытый диэн үгүс дьон ыйытар буолуо, туохха болҕомто уурабыт. Ханнык ньымалары туттабыт, мелкай моториканы ханнык оонньуулар, дьарыктар нөҥүө сайыннарабыт салгыы кэлэр материалга билсиэххэ. Үтүө сарсыарданнан. Оҕо оскуолаҕа киириэн иннэ икки полушариета сайдыбыт буолуохтаах. Онуоха биһиги икки кырачаан көмөлөһөөччүлэрбин кытта Эрхааны, Никитаны кытта эһиэхэ быйын дьарыктары көрдөрүөхпүт. Ол курдук бастакы дьарыкпыт буолар. Межполушарный сибээстэрбит сайдалларыгар туһугар икки илиибитинэн манна үлэлиибит. Тэҥҥэ икки илиитинэн дьарыктаныахтаах. Дьэрэ. Никита. Все одинаковые. Ол курдук, межполушарный сибээстэрэ дьарыктаммыт оҕо киэнигэр суруйууга бичиккэ киниэхэ олус наадалаах. Онтон ураты бу маннык дьарыктар бааллар. Бу кини тарбахтарын быччыҥнара сайдаларыгар бу маннык курдук оонньуурдар оҕо маннык захватынан ил тарбахтарынан ыларыгар хайаатар даҕаны туһалыыр, хайаатар да наада. Оҕо мелкай моториката сайдарын туһугар хайаатар да маннык кыракый, маннык кырачаан оонньуурдардаах буоллаҕына, Кини маннык тутан хабан ыллаҕына, киниэхэ маннык ручкатын кэнники тутарыгар, харандаһан чүй тутарыгар, уруһуйдууругар көмө буолуоҕа. Бу маннык курдук дьарыктарынан оҕолоргутун эрчийиэххитин сөп оскуолаҕа киириэхтэрин иннигэр. Эти субаны күндү төрөппүттэр бэйэҕитигэр тускутугар туһаныҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оҕолоргут ханнык оонньууларынан мелкай моторикаларын сайыннаралларын биһиги сиһилии билистибит. Биһиги салгыы айанныыбыт. Студиябытыгар Анатолий Семенов кэлэн олорор Арассыыйа Министория музей үлэһиттэ. Уонна кэпсэр темабыт киинэ киэһэтэ диэн. Дьэр Анатолий үтүө харсырданан. Үтүө харсырданан. Бу киинэ киэһэтэ хаһан буолар уонна бу туһунан сиһилии кэпсиэххэ. Бу киинэ киэһэтэ диэн всероссийскай акция буолар. Биһиги куораппытыгар атырдьах ыйын балты күнүгэр киэһэ 6 чаастан, 4 аҥаартан саҕаланар. Онно бу бу хака хире бит кэлиҥҥи сылларга киинэлэринэн биллэрди. Тыгын Дархан, Бүгүн былыр, Бүгүн былыр 2 там и так далее. Ну, бу гаджеттары туох кэтэһэрий Туох кэтэһэрий? Ага. Гаджеттарга биһиги квиз, киноквиз бэлэмнээппит уонна мастер-классы от анимационных студий премьера и она киэһэ бу сүрүн туохпут мероприятие бүгүн былыр один, уонна бүгүн былыр иккис чааһын көрдөрөллөр. Очоно бу киинэ киэһэтигэр икки киинэ да? Икки киинэ уонна бу түөдэҥартан бу алта чааска диэри «Век якутское кино» диэн документальный киинэ көрдөрөллөр. Онно ол быыстарыгар ол мастер-класстар уонна ол киноквиз болар хүрүн топпут алтаттан хеттаҥарга диэри. Бу киноквизпытыгар биристербит олус үчүөйдер. Сүрүн приспыт диэн туохха катамаран кочевник диэнгэ уон тыһыынча номинала сертификат үүтээһинэ. Ээ, наһаа үчүгэй диэн. Бу манна киирии босхо ду? Киириитэ босхо. Любой Дьоллоох дьокус Да, дьоллоох дьокус куор олохтоохторо, оҕолорун оҕолорун кытары ыалдьыттар кэлэн киирэн сэргэхсийэн ааһыахтарын сөп. Онтон бу күндү көрөөччүлэр ити бу Россия мин историям музейга киинэ киһэтигэр хайаан даҕаны чугас дьоҥҥутунан, доҕотторгутунан, оҕолоргутунан, төрөппүттэргитинэн кэлээриҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу диэн туох диэн ыйытыахтаах этибиний? Бу киинэ киһэтэ хаһыс төгүлүн ыытылларый бастакытын ду? Бу мин билэрбинэн бу киинэ киэһэтэ бу бастакытын ыытыллар. Ай, бэлэмнэнии бөҕөтө буолар. Бэлэмнэнии бөҕөтө. Онтон туох опциянан туох сыаллаах соруктаах ыытылларый? Бу сыала соруга диэн бу хака херин киинэни хөбүлээччилэр уонна бу хака киинэтигэр бу хаҥа көрөөччүлэри бу хөргүтэн ыҥырааһын диэн акция буолар. Уонна бу бу Тыгын Дархан режиссерун уонна бүгүн былыр диэн съемочная командатын кытары көрсүүгэ, билсиһиигэ ыҥырабыт. Отон бэйэҥ ханнык киинэлэри сөбүлүүгүнүй? Бэйэм сөбүлүү көрбүт киинэм ити кэрэни көрбүт диэн бу кэлиҥҥи аҕай ыһыллааҕыта таххыбыт киинэни. Быйыл тахсыбыт ол. Быйыл, быйыл былырын. Онтон ол киинэ көстүбэт дуу? Ол киинэ хох. Бу бүгүн былыр диэн бу иккис чааһа бу хотору тахыахтаах быһылах. Ата ити киинэҕэ оонньообут дьон киинэни устубут, үлэлэспит команда дьоно кэлэллэр дуу? Кэлэн, кэлиэхтэх Кубалыров иҥин там далее. Кубалыров диэн сүрүн герой. Онно өссө? Онно өссө чэ билбэтим. Съемочная команда кэлиэхтээх. Оны эһиги көрөөччүлэр бу күҥҥэ буоларгыт бу киинэ киһэтигэр кэлэҥҥит бэйэҕит сиһилии ким ким баарын көрүөххүт. Онтон бу кэпсиибит устата эһиги ыйытыылардаах буоллаххытына биһиэхэ WhatsApp-ка суруйуоххутун сөпкүт. Бу WhatsApp-ка суруйуоххутун сөп. Бу күөх экраҥҥа таҕыста нүөмэр, онно суруйун хайаан даҕаны эппиэттиэхпит. Онтон бу музей, Россия моя история музей өссө элбэх тэрээһиннэри ыытар буоллаҕа дии. Бу Россия моя история бу музейа сылын аайы Ночь истории диэн акция ыытар, Ночь музея. Ночь музея ыытаҕыт да? Хаһан буоларый ол? Кыһын буолар. Кыһын саас мероприятиеларбыт үксэ самый сезона бу кыһын уонна саас буолаллар. Уонна бу биһи музей бүтэр кэлэн сылдьаргытыгар көрдөһөбүт. Элбэх выставкалар тураллар. Временный выставкалар өрүн-дөрүн обновляйся тураллар. Уонна бу постоянный экспозицияларбыт, онно бу интэриэһинэй. Онтон бу Россия моя история историческай паркаҕа төһө элбэх киһи дьэр уопсайынан? Ыраах баҕайын турар дьаһаатар кин куорат киниттэн? Аха, вот бу турар хирэ ыраах, аха, онтон хөбөлөбүн. Так үксэ чэ күҥҥэ хин доводчик киһи дьэр. Үксэ эти оҕолор оҕолору аҕалаллар уонна бу студеннар группаларын бастакы курстары, иккис курстары ыытыллар. Уонна бу бюджетный организациялар кэлэннэр экскурсияҕа сылдьан ааһаллар. Онтон бу хас даҕаны билэ саалалаах диди интерактивнай, компьютернай графика эҥин ол туһунан кэпсиэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Вот бу биһиги Россия моя история заллара үксэ ити Рюриковичтар Рюриковичтар бастакы заллара уонна эти Романовы диэн эти вот эти династиялар кинилэр үксэ сүрүн туга история Россияга сыһыаннаах тохтор. Уонна бу 20 век первая половина уонна вторая половина уонна үксэ временная экспедициялар буолан ааһаллар. Биир ый тураллар, сорохтор икки ый тураллар. Уонна эти кыра-кыралаан быстах-быстах эти залаларга эти Саха сирин историятын туһунан эмиэ көстөр. Саха сирэ вот Россия составыгар хайдах сылдьыбытай, хайдах киирбитэй, революция хаҕана хайдах туттубутай, эрии хаҕана туох буолбутай диэн историянан сырдаталлар. Онтон бу ту киинэ киһитигэр түннүөххэ, бу өссө төгүл бэлиэтээн тэххэ хаһан буолар уонна хас чаастан диэтибит? Киинэ киэһэтэ бу Россия моя историяҕа атырдьах ыйын хүрбалта күнүттэн түөдэҥ арчаастан саҕаланар. Саҕаланар вход свободный. Бары оҕолоргутун кытары кэлиэххитин сөп. Уонна үксэ уонна киэһэ 11 чааска тыл буолар. Онтон опсайынан бу паркаҕа бээтигэр атын күннэргэ киирии төһө буоларый? Атын күннэргэ киирии туох студеннарга улахан дьоҥҥо, оҕолорго диэн оҕолорго, улахан дьоҥҥо диэн арахсар. Билет сыаната мэһэк, мэһэк биохон, икки мэһэк. Уонна эти студеннарга киирии босхо. По предъявлению студенческого билета. Сөп дьэттон Анатолий бүгүн сарсыарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтал, эһиги үлэҕит ситиһиилээх буолун, онтон бу киэһэ, киинэ киэһэтэ олус үрдүк таһымҥа аастын. Күндү көрөөччүлэр эһиги чугас дьоҥҥутун, доҕотторгутун, аймахтаргытын илдьэ бу хаһан буолар диэтибитий? Атырдьах ыйын сүүрбэ алта күнүгэр. Атырдьах ыйын сүүрбэ алтыс күнүгэр хайаан даҕаны тиийээриҥ, наһаа үчүгэй бүгүн былыр диэн киинэ икки чааһын көрөөрүҥ диэн ыҥырабын. Онтон күндү доҕоттор, өссө төгүл санатыам этэ, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саҥа сыһыарыытын хачайдаан ылыҥ. App Store эбэтэр Play Market-тан уонна ханна да сылдьыҥ, ханна да тиийиҥ, сахалыы саҥарар, көрдөрөр иһитиннэрэр ханааллары эһиги сотовый түлпүөҥҥүтүгэр көрүөххүтүн сөп. Бу күөх экраҥҥа көрдөрөбүн, олус үчүгэй сыһыарыы. Бу манна киирдэхпинэ биһиэхэ биэриилэрбит, ырыаларбыт, подкастарбыт араас өҥө бар. Ону таһынан бу көрөргө курдук туох баара буолуой бу гороскоп бар. Онтон күндү доҕоттор, бу биэриибит устата көрдөрөр гороскоппут барыта манна хараллар. Онон Ким көтүтэн кээсти миин диэн үгүс истээччилэрбит бу манна WhatsApp-ка суруйаллар, эрийэн кэлэллэр, онуоха хайаан даҕаны сыһыарына хачайдааҥ диэн ыҥырабыт. Салгуна бу маннык лента диэн баар эбит, избранный профиль поиск, онутан олус кэрэхсэбиллээх, таһаарыылар, хаартыскалар, тэттик видеороликтар бааллар. Бу холобура сонун баар эбит. Саха сирин икки спортсмена Арсия гроссмейстерин аатын ылла. Интириэһинэй, интириэһинэй киирэн ааҕыҥ, НВК Сахаттан бу көстөр QR кодтарынан камератын холбооҥ, сотовый төлөпүөҥүтүгэр хачайдааҥ, НВК-лыын өрүү бииргэ буолуҥ. Дьэр күндү доҕоттор, манан биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэрэбит түмүктэннэ. Эһигини кытта ыытааччы Николай Федоров буоллум. Хас өлө күн ахсын саҥа күн биэриини көтүтүмэҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ, ситиһиилээх күнү!